Partarias namalo amani marhulane si palu taganing namalo marsarune na jupang di dalan namalo marhadalak dite alu-alu aja hatak pamuse tua mata o putte de bata bitima alu-alu tu sahala raja alu-alu tu situan na torobon raja nami partarias namalo amani marhulane inalang gajanunu nirunggu mau bisiala pangupaon asang giat tiko turat lujuk songong kalabang say aput dari batama mabay pagar panulak daw maaba bikolang alani bay magodang alu-alu tuamat dari bata butima Naik piamang batara guru humujul ngai ko godang na ubang idei patakas musema godang ni puta paidua ni bautani huta tapani huta jungjungan ni huta asa di pasaurhon ni dokkan ni upama gala-gala titeluk mardagul-dagul molo tungarong na hurang lubi sabba-sabba mga bulabul alani peu masiriboto tanggal sehilala alani bay magodang bautani huta
Batara Guru Mudul, Batara Guru Padabotan, tuang ilagu boti karuni paiduan, nunga de bai kodang ni, bauta ni huta tapani huta jungsungan ni huta, bai musema, soba hukuasi, tu sahalan ni ladang, asada pon ni dokoni upama, bagok nama dundung pilih-pilih marajar, olak nyota di mana lungun, tujuh lom mana jagar. Peu maso di boto sai di napangkir kironi tanggal sehilala. Takas marumani purba cuma kasama kola. Asa takas sasida martua jala dapotan ada dopoda butima. Lema kodang ni sahala ni ladang.
Amang Batara Guru Mudul, Batara Guru Padabotan, mata kasih baik kamu, godang na hubang idoi, dahil noy namang ido mau tuamu, bahay majo godang ni siboru may nahenak, asadabo ni dokon ni upamay, sada may na pinggal darojak, padua pinggal pasu, say manubulak ma, sahala ni oputa, na martuai saya dapat ma dinasida pasu-pasu asa dao palsa cai siana kulen yang sida asa horas sida asa horas na manupak asa baik dama magotangi si bolu mena enak
Noaik piamang batara guru mudul lama pangwal parwati nungai baik kona upangidoi bana mangido na keau godang ina boruta parai citi asa takas nido kani upama ador has tu sisi ngisi pora-pora terkis dalah horas dahala saup mana sida dapat poda daya lani nama godang ni parsi tio
Nuai piamang partarias nama lo pasahat damang ma Panginoon nami asa sa isulu sa matuboten nung asa ni ulahon ada tuhum do padik sumabaw putta di bata do sa halan ni raja pasama di hami panggabian baydam sa hasatan ni butima. Thank you.